Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy ruacdan banɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t dee jɛ jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ji̱n bä cu jɛ pär wä ji̱n wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ wä bi lɛt in content ba nuŋ kä kɛ thok nɛn ti nath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk, kɔk ti jɛn bäkɛl ca pec ɛ ja̱a̱ŋ kä Nuääri. Ɛ jɛn dan ban liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy diɔ̱k ca kɛ näk, kɔk ti jɛn bäkɛl ca pec ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɛ ɛ kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛn dan ɛn cikɛ tuɔɔk thi̱n ɛ jɛn dan ban liŋ. Cu jɛ pär wä ji̱n wä ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ min cä lar yɛn wän kɔp yɛn lɛr ti ni bi yɛn kɛ cua liŋ a gua̱a̱. Ca lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, cɛ tekɛ buɔ̱n ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni ti cɔk ci kɛn kɔ pec wi̱i̱ May Hawk mi cɔali Guel Gok rɛy cieŋ mi cɔali Pacar Payam kä Panyijiar County rɛy wec kä Unity State. Kɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kä Rumbek rɛy wec kä Lake State jɛn gua̱thdan bikɛ thi̱n. Ci John Magar Bol cɛ jɛ lat ɛn ruac ɛmɔ. Kä cɛ jɛ lar ben ɣöö ko̱r jɛn tok rɔɔdni kɛ thaap 6 kɛ run waŋ. Kä ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni da̱ŋ rɛw kä Nuääri, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kä ci John ɛ leni lar ben ɣöö ca ɣɔk ti ji̱n bäkɛl ca kɛ naŋ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ la ŋuɛ̈ni ja̱a̱n ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec, ci kɛn kɛ naŋ rɛy wecdiɛn kä Rumbek. Kä Nuäär tin te rɛy wec kä Unity State, ca ɣɔk tɔ̱ ca kɛ naŋ kä kɛ ja̱a̱ŋ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn ko̱r ja̱a̱n thɔŋ mi, kɛ ɣöö thiee kɛn kɛ Nuääri la kɛn ɣɔk la kɛn ka pec, la ko̱ri kɛn la kɛn mal a tɛɛr kɛ Nuääri kɛ ko̱r ɣɔk. Mi nyoth ɣöö ko̱r ɣɔk nɛmɛ. Ɛ jɛn lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ min cɔl la̱t, ni bia tekɛ mal. Bye bye.